Dzień dobry wszystkim. Dziś z racji zbliżających się świąt wielkanocnych odwiedziliśmy miejscowość Przemków i znajdujemy się w domu u pani Anny Kuncik, która zajmuje się robieniem pisanek wraz z synową Patrycją i wnukiem Augustem. Zaczęlibyśmy od pierwszego pytania. Skąd wzięła się u Pani umiejętność zdobienia pisanek i czy od dawna Pani to robi? Znaczy umiejętność zdobienia pisanek to się wzięła już od mojej mamy i od mojej cioci i od sąsiadki. Gdy byłam taką dziewczynką, jak mój wnuczek właśnie 11-letnią, podpatrywałam jak to robią i zaczęłam po prostu sama próbować i w końcu mama powiedziała, no to ja już pałeczkę odkładam, ty już malujesz. To tradycja ta została przywieziona po prostu z gór. Moja mama mieszkała w Brunary Nizinnych, tam właśnie były malowane takimi wzorami te pisanki. Czyli umiejętność ta została przewieziona z gór Beskidu Niskiego, z Brunary, tak. Z Brunary, czyli Łemkowyny, tak? Łemkowyny. Są to, można powiedzieć, wzory łemkowskie, tak? To tak? są wzory łemkowskie. Wzory łemkowskie charakteryzowały się tym, że na każdym wzorze najważniejsze to było słońce. Mhm. Słońce to określało się kółeczkiem. Mhm. To było po prostu słońce. Była też gwiazda. Mhm. Też się charakteryzowało po prostu zrobienie jakiejś gwiazdy. O, tutaj nawet taką gwiazdę. To wszystko była natura. Mhm. Liście, gałęzie, drzewa. No rozumiem. A czy były jakieś wzory, które charakteryzowały się dla danej wioski na Łemkowszczyźnie? To przeważnie w każdej wiosce, każda wioska miała swój styl. Tam, gdzie mama była, to właśnie były te kółka, najważniejsze to były kółka, palmienki takie, te gwiazdki. W wiosce po prostu tam, gdzie mieszkały ciotki, malowały kwiaty. Mhm. Kwiaty brały po prostu z tych chust, jak w Łemkinie miały piękne chusty, przecież kolorowe kwiaty, no to z tych kwiatów. Tak samo... Czyli to w jakiej wiosce? Jak można to tam była Stałysza, Biliczna, z tego co ja Czyli wiem. tam bardziej wzory kwiatowe, tak? Wzory kwiatowe. A też właśnie, tak, mamy tam Brunary, to też wzory z haftu wyszywanych koszul, bluz, to takie były też wzory takich wyszywanek. To robiono to krzyżykowym takim wzorem, to wszystko były hafty tych naszych bluzeczek, koszul męskich. Także to wszystko przywieźli ze sobą z gór i to tak tu przekazują z pokolenia na pokolenie. Także w naszej rodzinie jest bardzo dużo kuzynek, które też zajmują się pisarstwem jajek. Tylko że każda innym stylem. No. Aha, każda innym stylem. Każda innym stylem, bo ciekawe. tak jak ja stylem właśnie tam, gdzie moi dziadkowie byli, moja mama, kuzynka z Wrocławia z kolei maluje wzory huculskie, druga kuzynka z kolei maluje kwiaty. A jeśli chodzi o wzory huculskie, to czym one się oznaczają? Wzór huculski to są po prostu trójkąty, kwadraty, to są bryły geometryczne. Dobrze, a niech Państwo mi powiedzą, jaka tradycja wiąże się z pisanką? No, u nas święta Wielkiej Nocy to miały bardzo wielką ważność. To z pokolenia na pokolenie, tak jak opowiadali zawsze, no jak już Wielki Czwartek, to broń Boże już w ziemi grzebanie czy coś tam, już wtedy w domu się robiło ciasta, pieczenie, mięsiwa, no i wsiadało się do pisanek. A pisanki się robiło, bardzo dużo tych pisanek się robiło, bo u nas był taki zwyczaj, do dzisiaj jest, bo to ja taką tradycję mam, że też zawsze się dawało te pisanki komuś, znajomym, sąsiadom, przyjaciołom, rodzinie, a na stole później wigilijnym, stole wielkanocnym zawsze musiała być micha pisanek. Jak jakiś gość do domu wchodził, to zawsze po prostu został częstowany tą pisanką. To
ta pisanka miała zwiastować zdrowie, miała zwiastować pomyślność. Dlatego no, u nas tak się przyjęło, że rozdawało się te pisanki. Mhm. Żeby każdemu po prostu ona służyła jakiejś tam radości i wzajemności. A jak dzieci czy młodzież, no to z kolei dziewczyny, jak to mówią, jak jeszcze byłyśmy dziećmi, bo to już moje pokolenie tego nie robi, nie? No ale jak to tak braliśmy co ładniejszą pisankę, jak był poniedziałek lany i się wychodziło, u nas jeszcze mieszkaliśmy w innym rejonie, za kino na łąkę, to się rzucało te pisanki i wykupywało się tak samo tymi pisankami, żeby chłopaki nas nie polewali wodą, nie? No w tej chwili już się tego nie, ten jedyne chowa się tam, dzieci se szukają, nie? Mhm. No, to bardzo ciekawe. Także zawsze jak mama mówiła, bo Matka Boska pod krzyżem płakała i te jej łzy zamieniały się właśnie w kolorowe pisanki, nie? Jajka i to nazwali później pisanki, nie? A proszę powiedzieć nam, jaką techniką tworzy się takie pisanki, co jest potrzebne, co jest najważniejsze, jakie narzędzia, aby można było je wykonać. Bardzo potrzeba. Potrzeba po prostu takiego patyczka, taką igłą wbitą w patyczkę. Takie coś. Aha. I to wystarczy, tak? To wystarczy. I wosk. Potrzeba I jeszcze wosk. wosk. I świeczka. Mhm. I wosk jest podgrzewany, tak? Mhm. Roztapia się. Roztapia się. Dzięki temu możemy wziąć jajko i po prostu na nim zacząć malować. Mhm. A czy jest, ma znaczenie rozmiar na przykład główki od tej szpileczki, Tak, czy, tak, bo jest, czy to może być gwóźdź z główką, czy raczej sprawdzają się szpilki? Znaczy my stosujemy akurat szpileczkę albo pióro do wykańczenia jakiegoś tam tak cienkiego takiego wzorka. Aha. My tylko po prostu stosujemy to. A też stosuje się, bo dawniej nie było szpileczek, tak jak mama mówi w górach, więc z początku to nie było szpileczek. To malowali zaoszczonym takim patyczkiem. Aha, patyczkiem. No, on zaoszczony jak ołówek i namaczali go w gorącym, rozgrzanym wosku i takim, a później już się pojawiły szpilki, mama mówi, już zaczęli po prostu szpilkami. I też ma duże znaczenie na przykład, bo dawniej jak myśmy robili jajka, to na gotowanych. Jak było jajko ciepłe, gotowane, to można było sobie wzory pięknie kształtować, bo na gorącym jajku wosk się rozpływał i ten wzór był taki szeroki. Aha, A rozumiem. jak na takich zimnych jajkach, no to wiadomo, że jak szpileczka jest cieniutka, no to takim po prostu wzór będzie, nie? Mhm. No, bo też na przykład można główką zapałki, jak jest główka zapałki, nie? Główką zapałki tak samo można, nie? Namoczyć i główką zapałki. To jest taki szeroki. Mhm. Bo szpileczką to po prostu wychodzi cieńsza. Jest różnica. A jak na gorącym jajku, to można sobie modelować grubość po prostu. Czym jajko jest bardziej ciepłe, no to wtedy ten wosk się rozlewa i jest grubsza ta łezka, czyli jakiś tam wzorek, nie? A proszę powiedzieć, w jaki sposób przebiega proces zdobienia po kolei takiego jajka? No, żeby zacząć malować jajko, najpierw musimy jajka dobrze umyć. Bo jajko jest tłuste i później farba nie łapie. Czyli jajko myjemy, później robimy otwory. 2 otwory z jednej i z drugiej strony. Ja otwory robię zwykłym cyrklem. Mhm. Cyrklem i małą wykałaczką. Mhm. Robię otwór, przebijam żółtko i dmucham. Mhm. Jajko musi być wydmuchane. Można też pompką do materacu wydmuchywać. Jak O. komu wygodnie. Później te jajka znowu myjemy, żeby te środki wypukać z tego jajka. To Mhm. już wydmuchamy to po prostu wymyte jajko. Wtedy wysuszymy go i wtedy możemy malować. Najlepiej malować na białych jajkach. Bo na ciemnych jajkach, tak jak tu syn malował, to są takie ciemniejsze wzory. Wychodzą. Także najładniej odbija się po prostu wzór kolorowego jajka na białym jajku.
No i wtedy zatykamy dziurki, zalewamy. A czym? Woskiem, tak? Woskiem, tak. Po prostu bierzemy patyczek z drugiej strony i nakładamy na otwór, żeby po prostu, jak dajemy do farby, żeby nam ta farba w to jajko nie wchodziła. Czyli ten otwór nie może być za duży, tak? Bo No. będzie trudniej zalać oczywiście, ten bo otwór, to się tak? robi małe otworki, małe dziurki. No akurat ja już go zalewałam, ale Patrycja masz chyba nie zalane. No ja robię małe dziurki, żeby po prostu zalać to, żeby farba nam później tego... Takie o, malutkie dziureczki. Mhm. Że później jak się maluje, to żeby później też tych dziur nie było widać na tym jajku za No, bardzo, no. nie? A jeszcze proszę powiedzieć, czy tak w międzyczasie, czy ma znaczenie, czy to są jajka tak zwane kupowane, czy swojskie, czy raczej... Znaczy, swojskie jajka to mają twardą skorupkę. Jak się po prostu je chce do dmuchania, no to one nie pękają. A te kupne jajka to są bardzo kruche. Mhm. Ja mówię, ostatnio z 60 jajek wybrałam 30 tylko. Wszystko Czyli pęka. się nie opłaca, można No. powiedzieć. Tak, Tak, są i bardzo bardzo kruche. szybko, no. Tak, Czyli sztucznie, lepiej zainwestować w coś lepszego. sztucznie karmione po prostu to jest bardzo krucha skorupka. A tak jak na przykład... Najgorzej jak pękają, jak już skończysz się wzór. Nie? Jak zaczynasz coś No to jest ryzyko, jak to się mówi. Najpierw zaczynam właśnie na białym jajku wzór i żeby było kilka kolorów, to jest całe pasmo, żeby zrobić do ostatniego wzoru. A, rozumiem. To jest jedno jajko. Mhm. Tak, 6 etapów. To w zależności od liczby kolorów. Także zaczynam na białym jajku wzór, a kończę na najciemniejszej farbie. Nie? Zaraz Mhm. pokażę. A czy miała może Pani do czynienia ze zdobieniem również mniejszych lub większych jajek Tak, od bo to takich się- standardowych? Przykładowo, to mam strusie z 2018 roku. Czy tylko pisanki robi się na wydmuszkach, czy można też... Nie no, na gotowanych. No kiedyś dawniej tylko na gotowanych żeśmy robili. No ale tak... Bo ludzie- teraz głównie Pani... Głównie robimy teraz na wydmuszkę. Gotowane jajka to tylko jak idziemy do cerkwi święcić, to robimy gotowane jajka do koszyka. Aha, a i później można Tak, skonsumować. później konsumować. A tak jak się komuś przekazuje, no to się przekazuje wydmuszkę, bo ludzie chcą, żeby to postało trochę. A takie jajko no latami stoi. A jeśli chodzi o wosk, czy można uzyskać na przykład kolorowy wosk o innym kolorze? Znaczy w tej chwili kolorowy wosk to robią z kredek świecowych prawdopodobnie. Ja nie stosowałam, bo my nie stosujemy tego Aha. systemu, ale robią kolorowy właśnie z kredek, topią kredki i kolorowo nakładają, ale to mówię, to już daje się najpierw do farby i to jeden kolor wychodzi, tylko na tym kolorze wychodzą różne kolorowe woski. To się już nie stapia, bo Mhm. tak jak my wytapiamy i to już zakonserwowana ta farba, że już nie schodzi. Nie? Są też kraszanki, to też gotowane jajka daje się do naturalnych farb, można dawać do cebuli, to wyjdzie taki brązowy albo żółty kolor. Można dawać do dębu i cebuli, to wyjdzie czerwony kolor. No, z buraków, pomarańcz, taki róż raczej. No, także Ale te kolory tak naturalne, one też będą tak trwale się utrzymywać? Czy... znaczy nie, no bo nie jest zalane całe woskiem. Mhm. Także ten kolor w jakimś czasie blednie, nie? Mhm. Bo tak tu to jest po prostu, jak ja wytapiam to jajko, to ten wosk się rozlewa na całe jajko. Ono jest Mhm. zakonserwowane. Mhm. Także ten kolor się trzyma dlatego tak długo latami, bo ono jest zakonserwowane. A w takich naturalnych farbach, jak jest, nie ma pokrytego całego jajka, no to on traci kolor, nie? Blednie. Mhm. A czy zdarza się Pani, że podczas pracy jajka pękają? O, no często. Częste to jest zdarzenie, czy... Tak, Czy- nieraz wyjdzie takie piękne jajko, taki piękny wzór i wytapia się go.
i szczeli A podczas wytapiania? podczas wytapiania, bo to ja wytapiam na gorącym piecu, jak mam więcej, bo tak to tak, jedno, dwa to na takim kominie można wytopić. Czyli Tak. głównie problem jest z pękaniem podczas wytapiania, tak? Raczej podczas... Podczas dmuchania i podczas Aha, wytapiania. podczas dmuchania i podczas No. wytapiania trzeba zwrócić szczególną uwagę. A, to tak się zwraca, ale to się tak nie da uwagi zwrócić. Czyli jak ma pęknąć, to To i tak To szczeli. to i tak strzeli. A ile czasu potrzebuje Pani na zrobienie jednego jajka? No trochę czasu trzeba, bo to, no, tak jak mówię, jak robię jedno jajko, no i robię, to jest no trochę pracochłonne, bo zanim ta farba naciągnie, żeby znowu nałożyć następny wzór, znowu do farby, znowu trzeba wzór nałożyć, znowu do farby, no A jeśli byśmy zapytali, ile dziennie Pani robi jajek? O, no to zależy, bo jak na w przykład okresie w świątecznym. okresie świątecznym, bo to przeważnie w okresie świątecznym tylko się robi, nie? No to zależy, z 8, 10, no więcej nie, no bo to jest, no cały dzień tak się siedzi. No ale rozumiem, że mamy też pomocników. Znaczy, no, Ja robię tylko na jednym kolorze, na przykład wzór. Nie Mhm. robię wielokolorowych, bo na przykład jak ja pracuję, nie mam czasu siedzieć tak jak teściowa na przykład i pół dnia trzymać, przekładać. Chyba jak wcześniej nie pracowałam, to się bawiłam, że miałam wielokolorowe. Ale teraz w tym momencie właśnie robię jednokolorowe, tylko wzór biały na różnych kolorach, nie? Mhm. No syn ma więcej trochę czasu, no to on się teraz bawi, razem z babcią Ja siedzi, dmucham no to on Mhm. pomaga nam dmuchać jajka, bo to jest strasznie męczące. Mhm. a jemu to tak dobrze idzie. No. A co Panią inspiruje? Czy zmienia Pani wzory, czy raczej trzyma się Pani swoich ulubionych? Znaczy, wzory to ja mam tak od dziecka te same, tylko że, no wiadomo, coś się tam do nich dokłada zawsze. Mhm. To, ale Od to siebie. wzór mi wychodzi w trakcie robienia. Ja nie mam Aha. zaplanowanego wzoru. Na przykład nie lubię patrzeć na wzór i zrobić taki sam. Mhm. Czyli każde, Przeważnie mówię, że moje jajka, jajko każde jest- jest inne. każde jest inne, No. każde jest wyjątkowe, można powiedzieć. A czy woli Pani, no powiem, pracować przy jajku w spokoju, ciszy, czy raczej przy muzyce jakiejś włączonej, czy... Znaczy ja włączam se radio, czy włączam se telewizor, sobie tam gada, a ja sobie po prostu robię. Mi nie przeszkadza nawet jak ktoś przyjdzie i rozmawiamy czy coś i ja wtedy sobie maluję. A jeśli chodzi o pisanki i wykonywanie ich, czy wtedy, kiedy jeszcze pisała Pani z mamą, tak? I z Tak. jej siostrą, która, nie wiem, podczas wykonywania pisanek śpiewały coś? Znaczy no tu już tak mniej, ale tak jak opowiadały, jak to w górach, tak się spotykały, to były takie atrakcje, jak schodziły się młode dziewczyny, siadały, śpiewały różne przyśpiewki, różne i znały te pieśni religijne takie piękne. A Mhm. teraz tak się rzadko właśnie to spotyka i młodzież nie zna tych pieśni, nie zna tej naszej kultury takiej, bo to jakby zanikło. Ale to głównie dziewczęta się spotykały? Przy pisaniu pisanek, tak jak mama zawsze mówiła, to już była kobieca Mhm. sprawa. Mężczyzn to raczej nie wpuszczano, dopiero jak tam dziewczyny, jak były ten śmigus, dyngus, to wtedy pisankami się wykupowali i dopiero wtedy chłopaki widzieli, jakie tam pisanki były robione. Nie? Mhm. No, także to raczej to takie było zajęcie dawniej dla kobiet. Mhm. No. Rozumiem. To teraz pokażemy, jak wykonać pisankę krok po kroku, aby wyglądała finalnie jak ta, którą Pani trzyma w rękach. Można Bliżej kamery. pokazać? Czyli zaczynamy od białego jajka. Zaczynamy od białego jajka, mamy białe jajko, Mamy tak? białe jajko. Przygotowane, tak jak Pani Przygotowane. mówiła wcześniej. Tak jak mówiłam wcześniej, na białym jajku nakładamy część wzoru. Mhm. Później dajemy to, tak jak pokazywałam, do żółtej farby i na żółtej farbie dokładamy wzór. Mhm. Następnie dajemy do pomarańczu
I na pomarańczu już widzimy, że mamy normalnie na białym jajku wzór i żółt. I teraz na pomarańczu robimy wzór. Następny. Później jak do pomarańczu dajemy, robimy wzór, tu akurat żeśmy wrzucili, żeby on się naciągnął. Następnie, jak już wyciągniemy z pomarańczu, dajemy następnie do czerwieni. I na czerwieni po prostu już dalej dokładamy wzór. Następny kolor dokładamy wzór. Czyli maskujemy, można powiedzieć, tak? Kolor Tak. czerwony. To, co już teraz robię, to będzie kolor czerwony. Następnie dajemy do zieleni. I później na zielonym tle dalej dorabiamy wzór. To już mamy tak. Biały, żółty, pomarańczowy, czerwony. I teraz na tym zielonym kolorze, to każdy kolor zielony wychodzi inaczej. No to wyszedł tak w błękit. Skorupce jest inny. Aha. No, to Zależy jak absorbuje skorupka. I teraz dokańczamy ten wzór na kolorze zielonym. I jak będziemy już mieli wzór dokończony, tak? Tak, jak już wzór po prostu będziemy mieć dokończony, to wtedy dajemy do jak najciemniejszej farby. Ja kończę w farbie czarnej, no ale nie każde jajko złapie na kolor czarny, to wychodzą takie różne odcienie czerni. Jest piękna czerń, jest jakby niebieski. To zależy od skorupki jajka. Czyli jak dokończyliśmy na zielonym i teraz już mamy cały wzór. I teraz to jajko wytapiamy. I wtedy całe jajko pokrywa się tym woskiem, jakby ten wosk konserwuje nam farbę. Czyli ten wosk się topi, który jest na jajku, tak? Który jest na jajku. I dlatego one są później takie jak lakierowane, Jak można lakierowane. powiedzieć. A czy trzeba w jakiś sposób konserwować? Znaczy nie. Wystarczy po prostu takie pisanki włożyć sobie do pudełeczka, żeby się nie zakurzyły. I na następny rok tylko normalnie wziąć, wyciągnąć, przetrzeć przepalonym olejem. Aha, czyli No. nie trzeba żadnych Nie olei. trzeba. Nic. I ono Zwykły dalej olej. będzie wyglądało. No mówię, to jajko mam z 2018 roku, nie traci koloru. To jajko mam, też to była data, 2014 rok. O, proszę. Pani Anna jest również laureatką wielu konkursów, tak? No, troszkę ich jest. Posiada bardzo dużo dyplomów. Cały segregator. Ale proszę powiedzieć, jaki największy sukces pani osiągnęła, jeśli chodzi o pisanki, jaki konkurs, nie wiem, ogólnopolski? Znaczy, Pani wygrała, takim czy- najważniejszym dla mnie konkursem to jest konkurs w Gorzowie Michała Kowalskiego. Mhm. No. To jest taki międzynarodowy konkurs, Mhm. nie? I tam na tym konkursie pani No, pierwsze miejsce w tym roku miałam, 2 lata skromnie temu. pierwsze miejsce. W metodzie batykowo-szpilkowej, bo to są różne metody. Aha, nie? to są tak? różne To są metody, różne. Ludzie pięknie malują. Jest też błutem Mhm. wyrabiane te. Ale są, to, co dzisiaj oglądaliśmy, to jest metoda batykowo-szpilkowa. A, czyli fachowo się nazywa to Tak. metoda batikowo-szpilkowa. Tak. Jakby ktoś chciał No. wiedzieć. Życzymy wielkich sukcesów w pisankach. No i żeby ta tradycja jak najdłużej przetrwała. Wnuk pani Anny pomału przejmuje Przyjmuję pałeczkę. pałeczkę, tak? Z czego bardzo się cieszymy. I chcielibyśmy jeszcze tutaj przedstawić kawałek prac wnuczki pani, tak? Anelki. Mojej Czyli pani córki. I wnuczka zajmuje się malarstwem i tworzy różne prace, a tutaj wybraliśmy
dwie Są takie dwie ikony. prace Jej pierwsze związane można powiedzieć, ze świętami, z Mhm. cerkwią i są to dwie ikony, pierwsze ikony, które, Pierwsze. Jej które- pierwsze, te, które i wykonała. pierwsze ikony, które wykonała. Także życzymy rodzinie, dla całej rodziny sukcesów, rozwijania się, no i wszystkiego dobrego na święta wielkanocne i do zobaczenia. No ja też chciałam wszystkim, którzy nas będą kiedyś oglądać, naszym grekokatolikom, prawosławnym, którzy teraz właśnie święta będą 2 maja, wielkanocne. Także wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, bo w takie mamy czasy, że zdrowie jest dla nas najważniejsze i pogody ducha. Dziękuję. Tak, i Dzięki. dużo spokoju i radości. Dziękujemy i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.